John Sutkipana Thupha bung 6. Jesun mi 5000 avah uva. Chang 1. Hicheng jou chun Galilee dil len, Tiberias dil len kiti gal langkhat lama chun achemang tai. Chang 2. Chuin mipi atama tamin amaho chunga athilbol melchihna ho amu jeh u chun anung ajui ui. Chang 3. Chuin Jesu mol chunga akaltouvin aseijui ho toh atou tauvin ahi. Chang 4. Hichun Juda ho kalchuh kut kivah naiya ahitan. Chang 5. Hijeh chun Jesu adahdoh in ahile mipi atama tam ahenga ahung amun. Philip jah a, hiteho neh ding hi changlhah hoiya ichoh dingu ham, ati. Chang 6. Hichu aman apatepna ati ahibouve. Ijeh inem itile abol ding chu aman akihetnan ahi. Chang 7. Philip in adonbut in, themcha khat chenga chang ding hijing jongleu, changlhah denaria 200 manin toh ponte, ati. Chang 8. Aseijuite lah a khat, Simon Peter sopipa Andrew chun ajah a, Chang 9. Hikoma chapang khat aumin, ama hin sapchanga kisem changlhah phe nga le nga ni anei e. Ahinla mi hijatpi lah a hichu ikham hiding ham, ati. Chang 10. Jesun, miho chu tousah un, ati. Hikoma chu hamhing tamtah um ahin, chuin mi 5000 jen chu atou tauve. 11. Chuin Jesun changlhah alan, Pathen alhaijin, atou ho chu ahoppeh in, chule agochana nga jong chu ape. 12. Chuin amaho avasoh phatnun aman aseijuite jah a, hitiho chu amangthah umlou helin, amo anong chengse chu lohkhomun, ati. 13. Chuin amahon alohkhomun ahile, sapchanga kisem changlhah phe nga akon chun anehmo nongu paipeh som le paipeh ni aloh dimui. 14. Hijeh chun aman chuche melchihna kidang avetsah chu amuvin miho chu akihouvun, themgao vannoiya hung dinga chu ama mongmong hi ahi, atiuve. 15. Hijeh chun ama chu lengchansah dingin achamlouva mat agouvin hung akigouve ti Jesun ahen, achangin mol chunga akaltou kit tan ahi. Jesun twi chunga lam ajot. 16. Chuin nilhah ahi phatnin aseijuite dil a chun achesuh un. 17. Chuin konga alutun Capernaum lampanga galkai dingin akitol tauve. Hichun khola athim tan, ahivangin Jesu ahenguva ahung hih laijin ahi. 18. Huipi nasatah anun jeh in twi kinong sang tultul jengin ahi. 19. Ching 20 le ching nga ahim, ching 30 ahim ajap lhungun, Jesun twi chunga lam ajotna kong lam ahin jot amuvin ahile akicha tauve. 20. Ahin aman amaho jah a, keima kahibouve, kicha hih un, ati. 21. Hichun amahon konga la lut ding anom tauvin, chule hiche pettah chun kong chu ajotnau mun alhung paitan ahi. Mipin Jesu aholu. 22. Ajingin dil len gal langkhat lama mipi dingho chun chukoma chu aseijuite chonna tailou chu kong dang aumpon, chule Jesu chula aseijuite toh chuche konga alutpon, aseijuite amaho changbou ahiuvin ti chu aheuvin. 23. Ahivangin Tiberias a kona kong dangdang hunga Pakaiyin Pathen alhaiya mihon changlhah anehnau mun koma chu lhunga uma ahi. 24. Chutichun mipiho chun Jesu le aseijuite aum tapouve ti aheuvin, amaho chu konga akalun Jesu holin Capernaum a ahung tauve. Jesu hinna changlhah ahi. 25. Chuin amahon dil len gal langkhat panga ama amuvin, Rabbi, itia hilam nalhun ham, atiuvin ahile. 26. Jesun amaho chu adonbut in, keiman nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve, melchihna kidang namu jeh u hilouvin, changlhah naneh jeh uva bou keima neiholu ahi. 27. Amangthah jeh an holnan thohgim hih un, tonsot hin kemlouva umjing an holnan thohgim jouvin. Hiche an chu Mihem Chapan napeh dingu ahi, ajeh chu Pa Pathen in ama chu mohor anamdet ahitai, ati. 28. Hichun amahon ajah a, Pathen lunglamna katoh theina dinguva ipi kabol dingu ham, atiuve. 29. Jesun adonbut in ajah uva, Ahinsol hi tahsan leu chun hichu Pathen natoh ahi, ati. 30. Hijeh chun amahon ajah a, Kamuva katahsan theina dinguva melchihna ipi nabol em? Itobang na natoh ngai em? 31. Kapute kapateuvin gamthipma manna aneuvin ahi. Aman vana konin aneh dingu changlhah ape, tia kisun bang chun atiuve. 32. Hichun Jesun ajah uva, Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, vana kona changlhah napeuva chu Mose ahipoi. Vana kona changlhah tahbeh chu kapan bou napeuve. 33. Ijeh inem itile Pathen changlhah chu vana kona hung kumlha vannoi hinna pea chu ahi, ati. 34. Hiche chun amahon ajah a, Pakai, hiche changlhah chu aimatih chanin neipeuvin, atiuve. 35. Jesun ajah uva, Keima hi hinna changlhah kahi, kahenga hunga chu gilkel lou ding, chule keima eitahsanna chu dangchah talou hel ding ahi. 36. Ahivangin la kaseipeh nahiuve, nanghon keima neimu vangun neitahsan hih laiyui. 37. Kapan keima eipeh chengse chu kahenga hung ding, chule kahenga hunga chu iti jongle kaledoh lou ding ahi. 38. Ijeh inem itile keima vana kona kahung kumlhah hi keima lunggot bol dinga hilouvin eisolpa lunggot bol ding joh a hung kahi bouve. 39. Eisolpa lunggot chu hiche ahi, aman eipeh chengse hi mansah neilou hela, ni nunung nile aboncha kakaithou ding. 40. Ijeh inem itile Chapa chu mua tahsan chan chun hinkem lou anei ahi. Chule ni nunung nile keiman ama chu kakaithou ding ahi. Hichu kapa lunggot lam ahi, ati. 41. Aman, Vana kona hung kumlhah changlhah chu keima kahi, ati jeh chun Juda ho achunga aphunun. 42. Joseph chapa Jesu, anu apa eihon ihet u chu ama hi hilou ham? Achutile vana kona hung kumlhah kahi ati hi iti ati ham, atiuve. 43. Jesun adonbut in ajah uva, Nangho khat le khat kihouvun phun hih un. 44. Eisol a kapan aloilut loule koima kahenga ahung theipoi. Chule ni nunung nile keiman ama chu kakaithou ding ahi. 45. Amaho chu Pathen hila hicheh ding ahiuve, tin themgao ho lekhabua akisunne. Pa a kona ja a kihilna neichacha chu kahenga hungji ahiuve. 46. Pathen koma kona hung potdoh pa tailou chu koiman Pa chu amukhapoi. Ama bou chun Pa chu amu ahi. 47. Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, koi hijongle atahsanna chun tonsot hinkem lou anei ahitai. 48. Keima hi hinna changlhah kahi. 49. Napute napateuvin gamthipma manna aneh vangun athigam tauve. 50. Hiche hi min aneh a athi louna dinga vana hung kon changlhah ahi. 51. Keima hi vana hung kon changlhah hing chu kahi. Koi hijongle hiche changlhah nea chu tonsot geiya hing jing ding ahi. Chule vannoi hinna dinga kapeh ding changlhah chu kasa ahi, ati. 52. Hichun Juda ho amaho le amaho akinelun, Hichepa hin ineh dinguva asa iti eipeh thei dingu ham, ati tauve. 53. Hijeh chun Jesun ajah uva, Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, nanghon Mihem Chapa sa naneh louva athi nadon lou ule, nangmaho sunga hinna neilou nahiuve. 54. Kasa nea kathi dona chun tonsot hinna anei ahitai. Chule ni nunung nile keiman ama chu kakaithou ding ahi. 55. Ijeh inem itile kasa hi aneh tahbeh ahin, kathi hi don ding tahbeh ahi. 56. Kasa nea kathi dona chu keiya aum jingjin, keima ama a kaum jingje. 57. Pa hing chun eisola, Pa vanga kahin banga hi, koi hijongle keima einea chu ama jong chu keima vanga hing ding ahi. 58. Vana kona hung kumlha changlhah chu hiche hi ahi. Pute paten aneh vanguva athiu chutobang chu ahipoi. Hiche changlhah nea chu imatih chana hingjing ding ahi, ati. 59. Capernaum a thu ahil petna hicheng chu kikhopna ina asei ahi. Tonsot hinna thu. 60. Hiche chun aseijui ho lah a tamtah in hiche thu chu ajaovin, ahahsa behseh jenge, koin angai thei ding ham, atiuve. 61. Ahinla Jesun chuche thua aseijuite phun chu alungsungin ahen ajah uva, hiche chun nakipal lhuhsah u hitam? 62. Achutile Mihem Chapa hi masanga aumna ngaiya akaltou muleu chun inati dingu ham? 63. Hinna pea lhagao bou ahi, tahsa phen imacha aphatchomsah poi. Najah uva kathusei chengse hi lhagao ahin, chule hinna ahi. 64. Ahivangin nalah uva abangbang atahsan lou naumui, ati. Ajeh chu Jesun atila pat atahsan lou koi koi ahi, chule ama matsah dinga chu koi ahi ana het jingsa ahi. 65. Chuin aman, hiche jeh a chu najah uva, Pa peh louvin koima kahenga ahung theipoi kati ahi, ati. 66. Hichea pat chun aseijui ho tamtah akinungleuvin, amatoh achele ahungle tapouve. 67. Hiche jeh chun Jesun 12 ho jah a, nangho jong nache nom um, atile. 68. Simon Peter in adonbut in, Pakai, keiho koi henga kache dingu ham? Tonsot hin kemlouna thu nanga bou hichu. 69. Chule nangma Pathen a atheng nahi chu keihon katahsan un, chule kaheuve, ati. 70. Jesun amaho adonbut in, keiman nangho 12 kalhendoh u hilou ham? Ahinla nangho lah a jong Diabol khat aume, ati. 71. Simon chapa Judas Iscariot chungchang thudol a hichu asei ahi. Ijeh inem itile 12 lah a amelmaho khutna matsah dinga amatah chu ahi. Pathen in athu ngailhah jouse dingin phatthei eiboh peh tauhen.